E kultura musikal tin dos pot, no? E rais tin dos pot, e rais afrikano i e rais europeo. Anto, kiko nos a haña di e branch afrikano ta e aspekto rítmiko, anto tambe e aspekto di call and response, no? Anto di e rais ku ta bai den e pot europeo, Europeo. Nos ta papiando di sistema di harmonia di 12 tekla, di 12 tono, struktura, form, osea, e danzonnan, e walsnan, dus nos muzik ta un fusion di e dos potnan ei, right? Pero kada un di nan na diferente pais ta desaroyá na su mesun manera. Awo, den pa mi, den tur e muzieknan di e hemisfeer aki, tin tur e elemento, mesun elemento.